Albert Mvumbi Luthuli watalelwa eRhodesia lebitwa ngeZimbabwe nyalo ngemnyaka wa-1898. Emuva kwekushona kwababe wakhe Luthuli watfunyelwa ekhaya lesintfu lemndeni wakhe eNatal. Nga-1920 watfola umfundzate wahulumende lowamsita kutsi afeze liphupho lakhe lekufundzisa emva kwekucedza imfundvo yakhe yekufundzisa ePietermaritzburg. Chief Luthuli was born from a royal family of the Luthulis, but his parents had migrated to the then southern Rhodesia, today's called Zimbabwe. Kulwisana nebaholi labamhlophe kulapho Luthuli watfola khona ngetingcinamba tetepolitiki lebeticekela phasi bantfu labamnyama. Kulapho futsi atsatsa khona sikhundla sebukhosi lekutsi abe ngumholi we-ANC KwaZulu-Natal nga-1951. The story of Chief Albert Mvumbi Luthuli is the story of a consequential leader. Luthuli washona nga-1967 kepha solo ayatiwa imbangela yekushona kwakhe nanamuhla. Inkhulumo yendvuna Albert Luthuli yeminyaka itawubanjwa ngebuchwepheshe besimanje ngalesihlanu ngaphasi kwesihloko lesitsi Africa and Freedom.